Omobunge o Nakuru Town West, Omosike Samuel Arama, nigo abeire kagwesokia na komochia Omosike Silvanus Osoro ase okomosoanana Daktari Fred Matiang'i goetera ase enkwana yaye aborie rituko rigoro ase chinyomba chi'oboraria ase Arama abeire gakomoboria Osoro korwa amasikani gochia ase abagusii na komosira Daktari Fred Matiang'i ase eganga yaye y'okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense ase chikura chire bosio. Tebwati, I, I sit in the, the secretariat. Kwani tokoira esecretariat tokobanekera iga iga estreet na nabo bare. We have an office, we have people are working. Ng'ai ng'o ng'omotebeti na ebi na ebinto biria abanto bakonya gokwana bosa to to go ekero abanto barorekana mbare Matiang'i nabwate esecretariat na atatwara. What does it concern abanto ba UDA? Abanto ba UDA tiga baende bakore chikura chiabo chia UDA echi batabwati korwa ase ecommunity yaito, let them proceed. Lakini konya goteba abanto na nagocha bagoteba ng'a na omogambi oria na tabwati address system na gose na eyang'o agotumia eyio it doesn't matter na eyang'o. I think totige totige ebinto ebi biokoba konya gokwana about other people it doesn't concern anybody. Iga amatiang'i asikwe. Naki orache otane amatiang'i togochiana na aba ne chikabira nchichi goteba noo are nkogenda are nkomoa bare chikura. Tiga toganye 2027 matiang'i bono ntobwate members of parliament bonsi korwa gusii so that we can go to the negotiating table that's all what we are saying.